Ha'u ema ne'ebé atu ko'alia ha'u rona susar tebes atu rona ema seluk. No ha'u nunka atu oinsá bele adaptasaun ho ha'u-nia família. Ha'u-nia moris durante seidauk tama iha organizasaun hanesan LSBE, komunidade hotu barak mak la gosta ha'u tanba ha'u-nia hanesan hahalok la tuir komunidade nia hakarak. Hanesan inan-aman ida ha'u sente kontente tebetebes tanba ha'u-nia oan tuir treinamentu edukasaun sívika ne'e, OLSP ne'e. Tanba bele muda ha'u-nia oan nia hahalok ne'ebé ladún di'ak. Ami dala barak fó treinamentu ba foin-sa'e sira kona-ba Life Skill Based Education ka LSB. Maibé ninia konteúdu ha'u koko atu halo fó formasaun ba labarik sira. Sira iha ona skill, sira iha ona kapasidade, oinsá sira domina sira-nia emosaun, oinsá sira hola desizaun no rezolve problema. Ba CJD ho UNICEF, atu bele loke tan treinamentu hanesan ne'e iha área rurál ka suku ruma, atu nune'e bele kapasita liután juventude iha fatin ne'ebá. UNICEF vizaun ba oin, UNICEF sei tulun nafatin foin-sa'e sira, i em termos de dezenvolvimentu kapasidade juventude sira-nian. Programa ne'e rasik ita implementa hahú iha 2009, ha'u haree i ha'u lee dokumentu sira-ne'e, i nia rezultadu ne'e, ha'u haree katak di'ak tebetebes ba ita-nia joven sira, liuliu joven sira ne'ebé moris iha risku nia laran.